Manuel Chaprado, guitarra jacht'ayañwa yatiraki. 50 maranakwa uka irnaqäwinakampixa phuqantarakini. Warurt'äwinakasa, ukankipkarakiwa Perú suyusana jakäwinakaswa ch'amanchawaraki. Guitarra jat'intirixa sumwa warurt'arakinixa. Ukanxa chikañcht'asipxarakiniwa Orquesta Sinfónica Nacional del Perú, ukankipkarakiwa yaqha Patapampa suni patxa chiqawjitanakata warurt'irinakampiwa. Uka wakichäwinxa guitarra jat'intäwiwa utjani, jarawt'äwiwa utjarakini, ukatsa warurt'äwiwa utjarakini qhichwa aruta. Arpa, ukankipkarakiwa violín, ukanakasa jacht'ayataniwa, kunjamarutix jiwasaxa warurt'asiñxa yatipxtanxa ukhamaruwa, waynu thuqt'äwinaka, jarawinakasa utjarakiniwa, mulisas ukasa utjarakiniwa. Guitarra jat'intirixa, ukatsa warurt'irixa, ukhamatwa, kunjamatsa qallantäwixa warurt'añxa, ukaxa amtutäkarakini. Warurt'äwinakaxa Perú suyu alaxawjitata, taypiwjitata, ukankipkarakiwa aynacha chiqawjitatwa utjarakinixa. Manuel Chaprado, jupaxa Patapampa suni patxa chiqawjitata guitarra jat'intiri jacht'ayirirakiwa. Ukatsa ukaxa janiwa ukankikitixa. Perú suyu warurt'äwinakasa nayraqataru sartuyiriwa. Markanakasanxa kunjamsa phunchhäwinakanxa warurt'äwinakaxa utjixa, thuqt'äwinakasa utjixa, ukanaka ch'amanchiriwa. Janira thaya apkipana, janira chhaqkipanwa, ukanakxa ch'amancharaki. En términos generales, nayaxa siriktwa, naya pachawa yatiqawtxa. Janiwa kuna pachansa mä yatichirix yatichawkituti. Yaqha masinakaxana yatiwinakapwa apaqt'awaraktxa. Manuel Chaprado, 50 maranakwa phuqantarakini warurt'irjamaxa. Uka wakichäwixa llätunka urunaka saraqiri akiri phaxsina. Uka urutakiwa wakicht'atäkaraki. 8 aruma pacharuwa qallantarakini Gran Teatro Nacional jach'a utana. Mis amigos, quedan todos cordialmente invitados. Masinak, jawillt'atapxtawa, aka phunchhäwiru purt'anipxma, lunes uruniwa, llätunka urunaka saraqiri akiri phaxsita. Uka uruwa Ayacucho, Batalla sata nuwasiwinakaxa utjarakïna, Gran Teatro Nacional utankaniwa, Luciano Quispe jupas ukankarakiniwa. Pero también vamos a tener.